Welcome back to my channel. An logoro ani kusuko paro ani okra zakra rogut nunu ang ani channelon rono ang pai kaham. Ya father. So tini I want to kisa different kaini him. Hinke tini hinke ang kasha horror film nainai. Aso sanini roh geble na ani master friend ni ani friend so homalia ka friend ne tubang hosai kapal malia friend ani mare bumangke bo review kailan sitem. Ani mare ni real life incident kisah kiri selesai reta scary dah. Boni incident no kena live enjoy keredi. Alasani ang horror film naik kira tanah male ang break nang lah ha. So kahal ke saya kenal don no disappoint akhedi. Oh, pipeline ya hambai ani mare pepretino bonjinelo ano ringmani bagai. Solo gero tini andra no ani real life scary kisha adventurous kishi sub funny kasha incident no share khaibani bagai tini anpai. So logero itu lagi. So ukok ungka 3 years back ang afro college student ko. So afro teman ka kisah afro scooty rok ketal madro te kota scooty rok matela ha college ni student inke ndro pusima wo bahai baka engtong na ani afro so afro mani sung belai adventurous ta inke sung kisha gur live yang thang live kisa daring samuro khaleti hairo engtong mani jorata inke hajora won no ani master friend boni bumung ke ang orja khle khomalia but bono kaisi nickname ro laine so bono sung ring laine tokti bazar hi so one day ang by ani friend tokti bazar tini te masa friend ni khogo khana laila ha kaisa jaga ni kok o jaga o katama age masa buri arja kotok solo theja phuta hangke horo hangke o buri arjaga wo si uzaga wo drain tongte phunki u drain no aso gosi phun kok sa wo si buino sikri phuhi sung chajagna hinge ba tumangka haisi ultimately si aro jaga nai ni aja thang ni haisi bukhang laigar la has tama bu stupid tama biang ni brain phai palmai laya ta hai tabok ang ta hai korok ki chapa wan sumaya but afro taksai kisha sabasrai kho ke shikla purung tongte ko hinke ba an loge bu ang bu ta ani friend tokti bazar bu ang bu hinke ba aro thanglai wan decide khele ho sung bu hinke u jaga ile age bare sing nu u bre thia ko sakang phane le haya ho jaga ta tani hamale age ni jugo jokhon u bolong songro hi belai among tong pro doro tong pro apro ar jaga wo bolong song koglai we police robe koglai we borok thija hinge aro obri bhainu koto soloi bu thaijak hinge ba aro thangsi naileni phu ujaga no si ha khis palai aro thangsi photo ro bujala ni phu ha si palai hinge ba tama khaika ang ba ani friend o chini tema solo gano phone khaike we orode garing so phaila khangke garing so phaila ha oro garing go de hisung pilang ke oro ya bono lai thangi kaise bu phang tungnai kaise garing tungnai sadak te hinge bono kaisa kai no lai thanda lang kaisa bu phang ko tama kanu hangka ba o hangge u bu phang kan daro de ise pide lang kha ke apro bu hain e he boya bono lai ma thang ar jaga wo amtai ke si dei baklai tong nai ar bu phang ko tama ke theke sa tong boni kan daro garing tong ar jaga wo no sa te uta ha ke samate thangla la hang mukhe sarsa ada gonta cycle chala bai pei sung u jaga wo finally shoglai Sog laima si o jaga asukhe naithok gandaro goireng boni gandaro hathai sini borok rok mogodang kaijak aro gandaro o buphang butong war jaga o koto busolo phuta haba buni jaga o koto solo langma ba o jaga leya kamalia ba ar jaga ni nokphang ar ni owner na aro ganda gindi wo huk khaida jala ha amorok corn rok amula ha kaile hangka bana thong to hanta jaga aro kandaro ubu gari jaga ba asu nai thogla ha no bar sikhe salbo ha ka sangkhe ha dong hojak lai photo bulaile ho jungbo aro jaga halangka to rakhe ngeba boni bore
yang bai pebei pai perela pai pebei sung an nogo parela an nogo pai bei pebei sekangle ama terong muni terong salaigra lah ama sung hake zagao tang pala ha iso gila ya sung ama ke salale hata masa ama sasal ho tele ke ara zagaro ba nero ba tang lala giri sungsa hake se kanabu hingke sung ama no seriously stilete yakho bo zelo sasal ho ama bahaina ara zagabo hai gari ro horo rogo hingke su sotong zap hai kazak bai puta bu hingke ba hai onglok singsi hai onglok singsi hai mora ong phashu kiri mani hopsa ane loge bai ang tokti bazar bai ang mai sa tin jono wa shama khang lok khnale lok khnale bai loge tang ba tonglai mara bodol la ha ba bu khabusi bai la ha ta o borok tokti bazar bo anu busila ha je ang kiri jak tong ha bo anu busila ha je ang anu busila ha je bo kiri jak tong ha hake ang tin aro ni ke te kag lai mali kane ke phaile amam plan alka rumo sung kane plan ane rumo thowani hi sengla sengma si asdor kirla ha light off khairo wo zero power light no ro masi horror film ni o amo scene dos muito masi pals mare unklo ke thusnai buskan ke thusnai kanda ni borol sasi pia samali bosi sarsa tomale sangsalo hobo tel ke hoi nang kiriya de hi ano sunghong ko am kiri pha ta kam sam kiri yogu ro hote we ample ni yang bisine kle brawe harang mas thal tela hata kiri mani hapa ang kiri wi sa ka bote kiri phine si bo kiri tongo tangba hin ang bo salia sarsa tong hang kin ha bonus bia samalio bo korok la hata ima mung tangka thoro kang basawe thak bono buri gala mas habo hat brum bram bata bu palma ya ke dogla ma si wa bai hai is hogi dogla mas pyokti apro hai log khna le phiwe ang sung ha tamani nang ima ro kok salang ko angkil ha ble gyan kru ni hai kiri tom phot rogo hi ang bo ha ta basi bo gyan chogya ang bo kiri te kono mote ma mala shos hai ro shi hi zo da lo bo bu zara kan ni kok mote ma la le ya ke ba light droi thuni hoke bu bo ha ka thuma ya ke zero power roi thuni hoke bu hai horror film ni scenes muta masu hingke ba শেষ পর্যন্ত লাস্ট ওকে শেষ পর্যন্ত জন্মা সে ইয়াগ্রং লাই বুঝি মাথু লাইছু যাতে সাহস বাড়নে যাত্তা so ani friends ani ukog asungnu ani kognu rokhna mani bagi thank you so much te hai samung ta khadi ji zero hingkini ro kiri wi sung hai ke moktri maya ngai sa but washu ta hai sam bukhai banala nangatan hamala posi nini theya sali memory nini busabo te ron nini dol no khana ra mane chat ko kheng pai utang but safety no bahai ne mawan chungai chen so omona ani real life scary horror funny incident khalo e khana mani bagi ne jotto no ani dol ron no ani okra sakar ron no pai playa ham bai ang ya fare te please favorite ini videos no favorite ni channel no subscribe khewan ta poti te like share te comment khewan to ekdum sta poti ham bye